Дьэ дорооболоруҥ! Эһиги Уйбунуоптар канал көрөҕүт. Мин буоллаҕына Уйбунуоптар аҕалара Кэрэммэн, сахалыы аатым. Онно бүгүн эһиэхэ буоллаҕына саҥа блог, влог уста бардым. Ханнык оройуон дии буоллахха, Брайтон Бич уста бардым, аатырбыт. Ол оройуону көрүөхпүт. Туох курдаах оройуон эбит дьэ. Бары истиип буолтаахпыт, батта Брайтон Бич туһунан. Киинилэргэ даҕаны көстөөччү быһыылаах хайаҕа буоллахпына, абынаах буоллахпына. Онон дьэ көрүөхпүт дьэ туох кырдьаах оройуон эбитий. Онно туох дьоннор олороллор эбитий, хайдах олороллор эбитий, туох баар эбитий, чэ ону көрүөхпүт. Бүгүн буоллаҕына биһиэхэ шевай күн буолла, 20 градус плюс, ноябрь алтыс күнэ. Маннык күһүн Шортина дьаллар дьоннор. Чуая. Мин бу бэйэм дьиэбиттэн баран эрэбин. Бүгүн буоллаҕына метролар да туохтар метролар сылдьыбаттар, ол иһин автобустар сылдьаллар. Шаттл бас диэннэр. Ол турар как раз хата Q диэн метро оннугар ол автобус сылдьар. Ремонт быһыылаах, ол иһин хайдара автобустарынан сылдьабыт пока. Хатан туттара босхо. Бу буоллаҕына уулусса маннык кирдээх, бөхтөөх, сахтаах сир. Хомуйаллар, тэһин биир хайыы тураллар, киттитэ тураллар. Сибиинньэ дьоннор олороллор диэбит. Оба, Q-train to Brighton Beach. Хата ити барара буолуо. Блин, онно ханна тохтуур эбит буолла? Kings Highway диэн оройуон бу. Метротун остановката Kings Highway диэн. Бу уулусса Kings Highway диэн уулусса. А так, конечно, оройуон аата Мидвуд диэн. Алба сыыһа эттим ити Kings Highway оройуон диэн. А, манна арба ити выбор буола турар. Губернатор выбора. Нью-Йорк. Это по всей Америке губернатордар выбордара. Онно агитация буола сылдьар ол. Көрүөххүт рулей. Зелдин диэн киһиэхэ агитациялыыллар эбит бу. Ай, кауня, жестко иди. Манна короче. История история киирдилэр диэбиккин. Бу кэллэт, манан барар кылаах. Так, ара, бу кэллэ кэллэ. Билигин киирэн барсыахпыт ина. Автобуска киирдим, онлайн атыбыт. Ким да хочу төлөөбөт ити метро сылдьыбатынан сибээстээн, типа, блин, компенсация диэбит курдук босхо автобустар таһаллар. За неудобство. Кондиционердар холбоон турар эбит автобуска. Дьэ, кэллим бу Брайтон Бич дьэ районугар. Брайтон Бичтэн, короче, бу метро бар, хэп. Бу метро анныта икки өттүтэ. Бу барыта Брайтон Бич дэнэр. Сөп, онно Чаластаан өттүнэн барыам, онтон ыраат энергиэн кэлиэм диэбитим. Онно көрдөрөбүн аадьы дьоннорун, эргэтин, көрүн хайдах дьоннор олороллорун, хайдах дьоннор хаама сылдьалларын. Так, сразу кэллэ грузинская домашняя кухня. Диэн нууччалыы уруктаах турар. Хас үһүс киһи, иккис киһи диэн курдук. Туох буолла Россияттан, Россияттан диибин. Урукку СССР дойдуларыттан сылдьаллар быһыылаах. СССР 2.0 диэххэ сөп аны. Как Брайтон 1 диэн уулусса. Аптека диэн суруктар. Көрүҥ арада бу олохтонууччу иһигэр курдук да народная медицина диэн суруктаах аптека иһигэр киирэн ыҥырыахтара. Вообще дойдутун ахтыы киһи манна кэлэн сөптүө Маннык. Салгыы баран иһэбит. Манна ол аата били нууччалар эрэ диэн олороллор диэн буолбатах. Араас өттүн курдук СССР, урукку СССР дойдуларыттан дьоннор олороллор. Вот. Бүгүн ханна эрэ киһитэ сүөһүтэ аҕыйах курдук дии. Онно дьэ российская старин манна дьэ атыыланаллар маҕаһыыннарга. Оннук кафелар бааллар холобура. Ааска дьон аһаабыппыт хаһан ким эрэ Волна диэн кафе дуу. Э, Ocean View диэн кафе аһаабыппыт оннук. Көрүҥүтүү. Туор антиквариат диэн буолар. Бу оройуоҥҥа киһи кэллэҕинэ туох диэн истибитим. Ото истибитим буолда, оннук чувствуйдуу, оннук хөп. Киһи олох тылы үөрэппэккэ манна тардыллан хаалан хаалан алар. Манна Россияттан бараҕын диэбит курдук уонна манна кэлбитиҥ төптөрү Россия 2, СССР 2 тиийэн кэлэҕин. Уонна онно олорон хаалан алаллар эбит. Оннук кэпсээннэр бааллар, дьоннор кэпсииллэр. Олохторун тухары манна олороллор, английскайдыы вообще тугу да өйдөөбөттөр, кыайан саҥарбаттар даҕаны дииллэр. Онно бэйэлэрин истэригэр буккулла сылдьаллар. Ну, конечно, оннук олорохпун баҕарбаппын. Зачем надо было уехать диэбит да? Маннык манна этэллэринэн манна чэпчэки дииллэр дии ас аһылык продукты. Баран иһэбит. Баран иһэбит, баран иһэбит. Да, вы көрүҥүтүй? Книги. Перевод видеофильмов и музыка, видео. Туохтар диэн атыланаллар эбит. Араас. Видеокассеталар эҥин буолла. Эһэх кытта кинигэлэр эбит. Кинигэлэр бааллар эбит. Ол бу пластинкалар эҥин буолла. Онно баран көрөххө. Дискалар эҥин бааллар эбит. Көрүҥ Александр Розенбаум, София Ротару, Валерий Меладзе. Ким Жигит Глята Долин. Хайа оннук да вообще киһи былыргы олоххо кэлэн хаалбыт курдук дии. Көрүҥсүн. Вот твои карие глаза. Ностальжи дьоро киһи оҥороххо сөп мантан диска атылаһан баран. Вау. Араас портал буолар. Көрүҥ бу. Оннук дискалар баа баар буолсар көрүм. Топ 200 русское радио. Онтон манна киинэлэр. Онно нуччалыы киинэлэр что ли барыта? Оннук быһыылаах араската. Билиҥҥи аныгы үйэҕэ мин ол турабын. Билиҥҥи аныгы үйэҕэ маны мин көрө дьоннор бааллар эбит аана. Баар буоланнар үлэлиир даа дии маҕаһыын холобура. Спрос баар буолан. Туора СССР туһунан паспорт. Былыргы СССР саҕанааҕы киинэлэр эбит. Это были ностальжилыы дойдуларын ахтар ин дьоннор көрөллөр бээ булаа маннык. Дии да. Маннык курдук. Көрүҥ Будьте зорки и бдительны. Дзержинский диэн бу турар что ли, били? Улица Дзержинского диэн баабыт Дьокуускайга. Ол киһи буолла. Комментарийга суруйаарыҥ ол киһи буоллаҕына Феликс Эдмундович Дзержинский диэн. Хозяйство имело. Сөп, маннык курдук экскурсиябытын салгыыбыт. Оннук маннык барахолкалар иһин бу. Ону маны мээнэ атыылыыллар быһыылаах уулуссаҕа. Көрөхөрө. Бу шоколадтар. Нуччалыы ин шоколадтар харахтара. Туора маҕаһыын баар эбит. Gold Label диэн. Ага. Салгыы баран иһэбит. Дьоннор көрөллөр. Киитэ дьэригиэ курдук көрөллөр. Аа, ол турар Ocean View Cafe. Анараа бардах устуом. Да. Онно манна баар сахалар эҥ көсүл ээ биир маннык дьаас баар этэ арба саха баһылай диэн киниэхэ бара сылдьарым дуу Туора киоска турар били киоскалар бар буолааччылар бутта хаһыаттар иин көрө-көрө Русская реклама вечерний Нью-Йорк барытын училый Бу туора киһитэ артист да? Доктор Лескан Вардари кроссвордтар араха Оо, туралар көрүҥ эрэ мачаакалар тураллар былыргы СССР курдук. Ничего и не говорит. Она сама тебе. Без комментариев устуом хороҕон маннык. Так, туора иһин интэриэһинэй иһир кэллэ. Ити диэки интэриэһинэй оһох аастым. Оо, көрүҥ. Русская народная диэбит курдук таҥастар тураллар. Курткалар. Арба онно биир саха кырдьаҕаһа баар этэ арба даҕаны. Баһылай диэн. Ол киниэхэ бара сылдьыахтара. Баара дуу, оҕо дуу. Бара сылдьан просто көрсөн баҕар Хэбирэстэҕинэ устуоҕум. Ону маны ыйыталаһыам хайыам. Манна чугас олорор. Дьэ бу кимнээххэ кэллим Баһылай диэн саха киһитигэр. Онно киирэн билигин устуом. Кыратык тугу эмит кэпсиэхтэрэ баар. Кэргэнин кытта бааллар. Хата бааллар эбит дьиэлэригэр. Здорово, здорово. Здорово, здорово. Здорово. Ха, хайдах олордут? Үчүгэй олордубут. Кытаатым диэн Баһылай диэн. Баһылай хантан жаан Баһылай? Баһылай Хаҥаласта сылдьабын. Ай, Хаҥалас те. Да, Покровскай. Бу туохха этэй Нью-Йорк Бруклиҥҥа Брайтон Бич районугар олороллор. Аа, дьэ бу манна олоробут, бу Брайтон Бичка манна кэлбиппит. Манна русскай, барыта буолар русскай язычныйдар. Өлүһүн манна олоругут манна олоробут. Оны бу көрүҥ эрэ, маны билин кэсиэхтэрин трени бай олохтоохтор эбит, кыдьаасыр. Ол таҕаһан иин көрүҥ бу. Онно Баһылай, ха, кэргэҥҥин кытта билиһиннэр? Аа, бу кэргэним Валентина Андреевна диэн. Ага. Валентина, ага. Улан Удаттан сылдьар. С Иркутской области, я с Ольхона. Иркутская область. С Ольхона, ага. Ольхонтан. Бурятка, да? Бурятка. Ага. Төһө олордуут бииргэ? Сколько лет мы так? Сколько лет вместе живете? Ой, почти 20 лет. Сүүрбэ буолла. Сүүрбэ олорбуппут Ага. И вот, очень интересно вот это вот. Я когда зашел, удивился. Расскажите немножко, это что это? Ну, это американская компания Herbalife. Ага. Мы в России этим занимались. У нас в России несколько клубов по России в разных городах. Угу. Южно-Сахалинске, Улан-Удэ, в Иркутске, в Якутске, в Ленске. Вот в этих городах у нас клубы. И мы захотели открыть клуб в Нью-Йорке. Когда я в России говорила, что мы поедем открывать в Нью-Йорк, клуб открывать, но нам никто не верил, ни один человек. Я бы тоже не поверил, если Да? честно, да? Ну, мы четко знали, что у нас получится. Именно мы хотели в Нью-Йорк, именно Бруклин, именно на Брайтон-Бич. Вот. Где много русскоязычных. Да, это да, где много русскоязычного населения, мгм. Где бывший Советский Союз. Мгм. А так, сколько лет вы вот этим занимаетесь, Мы Герман? начали кушать в 2014 году, в 2014 году, а бизнес как бизнес рассмотрели в 2016 году. Поэтому мы начали обучаться в 2016 году с 1 апреля. А, уже много лет прошло, да? Да, Как бы много сколько лет. лет? Да, уже, ну, где-то 4, 20. 5, 6 лет? Да, 6 лет прошло, да. ага, 6 лет прошло. Ну, благодаря Гербалайфу мы себя очень хорошо чувствуем, хотя нам уже Василию 61 год, мне 60, Мгм. себя хорошо чувствуем. Мы уже поняли, что это хорошее клеточное Мгм. Питание. Сейчас. Көрдүгүт дьоннор алтан саастарыгар бу миэстэлэрин уларытаннар маннык туохха Нью-Йоркка кэлэн олороллор диэн курдук дии. Били дьон куттанар аҕай дии постоянно биир дьиэбититтэн ханна барыахпытый диэн курдук санаалаахтар дии. Онон куттанымаҥ диэн бу дьоннор туохтарынан олохторун историятынан көстөрүнэн куттана ханаада. Бу ханаат бу Нью-Йоркка кэлэн бараннар Нью-Йорк курдук куоракка маннык бу туох тэринэ сылдьаллар. Гербалайф туох клуб баар, да? Да, клуб. Клуб. Клуб называется, правильное ага. питание. Клуб по правильному питанию тэринэ сылдьаллар. Онон вообще бу куттана ханаада. Ону дакаастыы сылдьаллар. Бу биһиги туохтар бу земляктар. Так, и потом еще следующий вопрос интересует. Что вам вот дает Гербалайф именно? Ну, Гербалайф вот из-за того, что мы каждый день его кушаем, мы все получаем витамины, минералы, наверное, и поэтому мы очень себя хорошо чувствуем, ну, по здоровью. И, конечно, самое главное, Гербалайф нам дал финансовую независимость. Потому что мы вот, кто в России нас знает, они знают, что много лет мы ничем не занимались, только Гербалайфом. Мгм. И они видели, что мы постоянно хорошо живем, путешествуем и так далее. И благодаря Гербалайфу мы же здесь оказались бы. Мгм. Если бы не Гербалайф, мы вот в возрасте сюда приехали бы, чем занимались бы? Ну, из-за того, что мы с ним консультанты, мы не боялись здесь будущего. Мгм. И сейчас же мы усиленно учим английский язык, потому что мы хотим не только на Брайтоне Мгм. Клуб открыть, А, да, хотим да. же сеть клубов открыть по всей Америке. Ну, Не, не, вообще это же круто, да? Люди учат язык, новый язык, поменяли место и как бы новую жизнь начинают. Да, жизнь только начинается у нас. Жизнь только начинается. Это вообще за это вот лайк. А так, сколько, ну, кто вообще ходит вот в ваш клуб? Очень интересно вообще. Ну, это было самое, самое страшное, когда клуб открывали, а боялись, будут ходить, не будут люди ходить. Ага. Ну, когда начали, сейчас мы поняли, что людям клуб нравится. Каждый день всегда много народу. Хотя мы еще так усиленно сильно не звали. А почему? Потому что мы вот уже второй месяц изучали именно американский маркетинг. Здесь он совсем другой. Потом изучали продукты. Ну, много-много нюансов здесь. Здесь Америка серьезная страна, по налогам тоже. Ага, а потом кто в основном ходит? Ну, в основном ходят все, в основном русскоязычные, но один-два человека монголы, там американцы, но их совсем мало. Испанцы вот заходят. Тот раз я пыталась там через Google переводчик объяснять, это очень тяжело. Но мы сильно не зацикливаемся на этом, потому что здесь в основном 99% все по-русски умеют говорить. Мгм. Даже испанцы умеют говорить, и американцы умеют говорить, потому что это Брайтон. Брайтон Бич. Ага, знаменитый Брайтон. Ага. Потому что здесь даже когда на работу они идут устраиваться, они должны по-русски знать. А работодатели же требуют знания русского языка. Независимо, американец ты или ты россиянин. А так в основном все с бывшего СССР, да? Да, здесь у нас русские, татары, калмыки, буряты, якуты, так, ненцы вот приехали сейчас, Ямало-Ненецкого округа. Ну, вот такие национальности. Ну и, конечно, русские. С Кыргызстана еще, да? Да, с Кыргызстана Да, точно ходят. Кыргызстана С приехал, Кыргызстана сегодня ходят. парень пришел. Ну и девушка тоже оттуда ходит, да. Ну вот я думаю, со временем нам просто еще надо, наверное, больше рекламы давать или, ну со временем все равно узнают. Мы насчет этого даже сильно и не паримся. А, кстати, это не реклама, вот, не Да, подумайте, это не что реклама. рекламирую, сидя, рекламирую, сидя, сижу, да? Нет, это не реклама, это просто я в гости зашел и просто удивился. Я впервые зашел к ним домой и удивился, увидев вот эту надпись и их одежду. И меня удивило, вот, и я решил снять просто. Ну и показать нашим вот землякам, соотечественникам, что и в преклонном возрасте можно жизнь начинать заново и добиться нуля начинать. с нуля, да, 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 с нуля. И добиться вот успеха. Не, это же мотивирует людей, поэтому вот я хочу именно про это снять. Ну и пожелания от вас нашим вот, соотечественникам. Ну, пожелания такие. Если в этой жизни что-то не устраивает или что-то вам не нравится, не надо сидеть, ждать умора погоды. Надо самим брать и самим все изменять. Всегда можно решение принять правильное и не бояться. Потому что когда начинаешь что-то делать, оказывается, это очень легко и просто. Поэтому надо... Я всем желаю здоровья, удачи, и чтобы у вас все получалось. И главное, идите вперед, ничего не бойтесь. Если мы смогли, у вас получится. Спасибо. Ну все. Спасибо за вот короткое интервью и знакомство. И, ну, надеюсь, наши земляки увидят и комментарии напишут, Конечно. пожелания вам тоже. Хорошо, спасибо. И потом я приду к вам и покажу все. О, спасибо, Окей? спасибо. И даже сами можете посмотреть в Ютубе. Как Хорошо, на себя со стороны. Спасибо, Ну, как всё. я рада. Все, молчим, Ты сейчас знаешь, он будет говорить. Куча народу это посмотрит. Ну, Такое нравится. я в этом видео поставлю субтитры на русском. Ага, да, да, да. Буряты посмотрели. Там все. А так я всегда говорю только на якутском. А, снимаю уже в тот ролик. Дара маннык лобут. Он тут вот да. Маннык табах, маннык. А, маннык. Не, А, сбоку откуси просто. вот маннык тут. А, маннык. Да, вот Баллара титен тутарып маннык. Да, бок курдук. Только не переверни. Да, Ага. не переверни. Попробуй-ка, И откуситься откусывай. просто. Он маннык. Откуси немножко. И там Вон сок, она, сок вот так. высоси. Вот так всего. Вообще вкусно. Да, Сок высасываешь, а потом начинаешь кусать. да. Он на ыстан барабет. Кто не умеет, обычно они обливаются, нравится. Ну, я забыл сейчас майонез принесу. Это. Мин бу бузаны бастыгытын тухка хебитим. Кореяга хажамын. Бурят товарсы да тет. Кимерели. А, бурят товарсы бут астан берәшле бияха. Нырыстык. Да? Ага. Когда пельменге магнават ти, атын ди. Ты Да. по-русски говори, он вам дала, мы давай. Я, друзья. А, ну, ну. Онан учалы хагалы олар кассалар. Ча. Ахым, на. Устуам хавги. Наш земляк Уже с Якутии. Инстаграмнарга рента харанарда. Нас так мало с Якутии, якутов. И Всегда всегда ответ. каждому человеку мы радуемся. Ну, Жильдама блин, халгы тахсамын, брайтамын халгы устум, он. Аадьы дьиэлиэн буолаа дии. Сегодня у нас в Баһылай гостях убайбар бу кэлэн очень ыалдьыттаатым. интересный человек Кэлэн и двойне көрсүһээри интересный человек, буолаабыт. Аа, потому көрсүһэн что диэхпит наш кэлэр земляк буол. Чугас толору. Кэлэр Бу диэх. и Бруклин хаха эрин курдук Валера. буолар диэххэ. Аа, хаха эрин Нас билбин так да. Постоянно мало хахалар көрсөбүт да. Якутии, якутов. Чэ И уонна всегда каждому человеку хайа мы Баһылай. радуемся. Ну, Привети терде почему уонна мы пока вас. Приветти нас тиэрдэбин. будет очень Ханнык много. дэриҥэтэн дьаный? Мин дэриэбинэ Сегодня у Хаҥалас нас в гостях Покровскай уонна буолла очень интересный дэриэбинэ человек дэриэбинэм буолла Иһит. и Аа, иһиттэргэ Иһиттэн чоҕунады. аа, Иһиттэргэ привет тиэрдэбин барыларыгар. Аймахтарбар эмиэ вот. Чэ, ити курдук. Оҕоҥ кытта, ай оҕоҥ кытта кыайан кэлбэт буолла. Атын баа кэлиэхпин да хаппылаата. Хайыаҕым, бил эрийиэҕим мин кэлэрбэр ин. Аа, кэлэргэ эрийэрин. Манна манна оҕолор кэлээччилэр, манна оҕолорун кытта кэлэллэр. Хада, хараҥа баара сырдыкка киирбитим халаам хараҥара алпыт. Чаба халай, үчүгэй баатык. Да, үчүгэй баатык. Чэ, онно хайаа бу. Этэҥҥэ тиийдэ, үчүгэйдик барыта. Да, эти ыалдьытты киирэн бараммын лаппы олоро ааллым киэһэ хэттэнэ хэттэ буолан эрэ халлааным хараҥара аалбыт. Бу манна устарбар көстөр ини үчүгэйдик барыта. Кырдык оҕус буолар. Маманы көстүө дии. Билигин бу уулусса бүтэр. Онон онтон анараа өттүгэр туругун уулусса анараа өттүгэр. Киэһээҥҥи Брайтоны көрөр чиэскэ тигистигит. Хада, эһэм искэ турабыт. Ага. Оны баран иһэбит. Уу, да, ыалдьыттаамын дэлби тото аһаатым. Бууза иһэн. Так. Астык, Дьоннор халыҥ аттаныыттар сорохтор. Сорохтор пуховик киин кэппиттэр дии. Манна буоллаҕына маннык Ташкент супермаркеттен улахан маҕаһыын баар. Сеть буолбут уже манна Америкаҕа Ташкент супермаркеттен. Узбектар айалтар арыйбыттар. Молодецтар Диана. Ынырык бу Бруклиҥҥа хаста сиргэ баар. Онно Америка үрдүнэн хаста маҕаһыынаахтар диэн истибитим. Улахан булаана супермаркет. Онтон өссө туохтаахтар манна кыракый или кыракый маҕаһыыннар баар буолаллар бутта. Оннук мини-маркеттаахтар эйин. Алааһылар. Чэ манан бүттэ бу ол диэки уже атын арыйыл. Билигин бу өттүнэн халгыы барыам онно. Тохченый Брайтон тандыр. Тандырные лепешки, тандырная самса, лепешки. Кафе иһин көрдөрөктөр. Россия, да? Онно бурдук аһын атылылар эбит. Баран иһэбит. Ол диэки онно бардахха океан бар. Пляж Брайтон Бичтен. Онно что вообще конкретно Америка хаджар ощущение суох. Вообще ханнара били туохха сылдьар курдук. Сочига дуу ханнара дии оннук курдук. Но хайдах такой барыта эргэ баҕайы былыргы олоххо кэлбит курдук. Дьикти баҕайы. Реально маннык Сочи или ханнара Геленджик диэн курдук буолар. Эчи чисто нууччалар буолбакка араас үлэ хара омуктар иһин барыта бааллар. Талбааннан туран кэпсэтэ тураллар. Уонна сахалар эрэ суохпут быһыылаах. Араас омук барыта кэлэн кэпсэтэ тураллар. Туохтуулар бэйэлэрин кытта хайааннар түмсэннэр базар вокзал буола тураллар. Ол эмиэ тураллар кырдьаҕастар. Бу оройуоҥҥа биһиги сахалар олорбоппут курдук эбит. Ити биир баһылай эрэ баар. Дии. Уонна ким да суоҕа бу диэки. Бары иһин арыы ыныраа туох диэки олоробут. Брайтон атын оройуоннарыгар. Сахаларга хаамай знаменитый районнар Бенсонхерст диэн буолла билигин. Онно элбэх сахалар бааллар. Уонна Мидвудка баарбыт биһиги. Ити курдук Марин Парк диэн курдук. Сахалар ботах, сахалар ботах Саха курдук кыргыттар аастылар Баране. Киэһэҥҥи Брайтон. Бүгүн баскыһыанньа дии. Ол иһин наһаа элбэх туох туох движуха суох буолаах диye. Эрдэрэ пятницаҕа эн уонна жесткай буолар оҕо. А, бу бар үчүгэй ба кафе Ocean View диэн манна аска хаалбыт людовый. Астара минньигэс иин үчүгэй баҕайы. Ресторан курдук туохтаахтар, официаннардаахтар иин. Хана, холочук чүөчүлэр бар нелер бутты. Кентэ кэддиллер иин. Шоула ситер быһыла. Устаа жаргын билиэхтэрин абана айдаран туруохтара дии. Оксяха да. Онно көстөрө дуһуоҕа да ол үөһэ түннүккэ туора үҥкүү ааты буола Былаат тута-тута үҥкүүлүү дьаллар былаат. Туора танцевальная студия бар быһыылаах араската. Сонно банан бүтэр бу уже алдыкка бардахпына билигин. Маннык курдук оройуон. Туох хаһыы онно. Ча бу бу маҕаһыынынан бүтэр онно бу оройуон. Биг базар диэн. Уонна онтон халгыы уже атын Кони Айленд диэн оройуон саҕаланар. Бүттэ оннуттан маннык маннык курдук кылгас да күүлэй буоллаҕа дии кыратык көрдөрдүм. Онон мантаатыны көрдөрбөт буолаһын Брайтон Бичка дии. Бу хаамай основной оройуон итирэ бар. Онон бүтэр. Ин отой интириэһиргээбит дьоннор көрдөххүт дии. Хайдах оройуон эбитий диэни. Устаатаатын. Онна чэ уонна чуо-атык махтал көрбүппүтүгэр каналбытыгар буолан өссө подпискаланаарын подпискаланар дьоннор лайк туруораарын VPN через көрөөххүтүн VPN через көрдөххүтүнэ буоллаҕына кырдык хачча ааҕыллыа баҕар билигин хин ыта ааҕыллыбыт ааста билэ бүтэһик видео эппиппит онно хин кырдык ааҕыллыбыт но сүүскэ тиийэ илик онон өссө көрөн биэриҥ ыҥырабын онно билин автобуспар барыппын наада чэ чугатык аныгыскы видео көрсөххө диэбит Ситэрбэккин.